ខ្ញុំបកណាខ្ញុំសូមរំលងការក្រុមនឹងជំរាបសួរសម្រាប់ត្រង់អាចារ្យដំលោកជំទាវបងប្អូនសិស្សគុនលោកឪពុកអ្នកម្ដាយជាទីគោរពនឹងជាទីស្រឡាញ់លោកគ្រូក្មេងសូមធ្វើការចែករំលែកអំពីបញ្ហាដួងរាសីសម្រាប់ខែឆ្នាំទាំងដល់ពីទៅលើទិសធំទាំង4អញ្ចឹងថ្ងៃនេះលោកគ្រូមកសម្រុកនៃការបញ្ជាក់ណាជំរាបជូនដល់បងប្អូនដឹងណាពីការរៀបហុងស៊ុយពីការងាររោស៊ី បាទពីបញ្ហាផ្សេងៗបងប្អូនចូលមកណាបាទបងប្អូនចូលមកលោកគ្រូនឹងធ្វើការជំរាបជូនឲ្យដឹងណាហើយแชร์ឡើងម្នាក់មួយផងបាទចូលមកហើយแชร์ឡើងម្នាក់មួយផងបាទមកយកនេះខ្ញុំមកដឹងមកเพจរបស់ខ្ញុំឡាយអត់ឡើងសោះបាទเพจរបស់ខ្ញុំឡាយអត់ឡើងមានតែបងប្អូនទេជួយแชร์ដើម្បីជាការលើកទឹកចិត្តដល់ខ្ញុំហើយនឹងធ្វើការแชร์បានឡើងមួយទីបាទ សួស្តីលោកគ្រូបាទសួស្តីបងសុខសប្បាយអរគុណច្រើនបាទសួស្តីបងសួស្តីបាទសវណ្ណលោកភីសាបាទសួស្តីបាទជំរាបសួរលោកគ្រូបាទជំរាបសួរបងសុខសប្បាយលោកគ្រូឆ្នាំរោងខែ7មានលៀបធំខែ7នឹងទេ មកកូនពៅខ្ញុំជំរាបជូនពីមុនច្រើនដងហើយណាបាទសម្រាប់រោងខែ7នេះលៀបធំការងាររស់ស៊ីមានភាពតបប្រមល់មានភាពតឹងតែងតិចប៉ុន្តែអាចជោគជ័យណាលុយកាក់ហូរមកចូលបានសួស្តីលោកគ្រូបាទសួស្តីបងបាទរកាការរស់ស៊ីយ៉ាងម៉េចដែរបាទ សម្រាប់អាការការរស់ស៊ីក្នុងปี2022អូនណាអាការសម្រាប់ការងាររស់ស៊ីក្នុងปี2022មានការអត់ធ្មត់ឲ្យបានច្រើនបាទព្យាយាមតស៊ូឲ្យបានច្រើនប្រយ័ត្នរឿងចាញ់បោកគេអញ្ចឹងខែឆ្នាំនេះមួយនិមួយសម្រាប់ឆ្នាំអាការពិសេសជាងគេអាការ42បាទអាការ54អាការ66ណាបាទអាការ3គត់ហើយនិងអាការ10 8ឆ្នាំគ្រាន់តែសរុបទឹកលើករាសីទៅប៉ុន្តែអាការដែលខ្ញុំជំរាបជូនខាងដើមលើនឹងបងប្អូនបើមានសមត្ថភាពមុនប្រសងកាត់គ្រោះលើករាសីចេញណាបាទទៅមានការជោគជ័យល្អប្រសើរខែ35លក់ឡានដាច់អត់ខែនឹងហើយដាក់ការងារថ្មីបានអត់ខែ35ចុងខែនឹងលក់ឡានដាច់ប៉ុន្តែលក់នៅក្នុងការខាតជំរាបសួរលោកគ្រូ ពីសាបាយហើយឬនៅបាទញ៉ាំហើយបងអរគុណច្រើនបាទលោកគ្រូវោក31 2022អាចប្រកបរោគស៊ីកកបអត់ចំពោះវោក31 2022នេះចំប៉ះនៅក្នុងការលាក់ឆុងការងាររោគស៊ីមានភាពគេហៅថារកម្មរកោះតបប្រមល់រឿងការងាររោគស៊ីមានតែភាពគេហៅថាបងខាតអូនណា វោក35វោក47វោកណាបាទវោក55ហើយនិងវោក67ពិសេសជាងគេវោក67វោក55ប្រយ័ត្នរឿងជំងឺឲ្យមែនទែនណាបាទវោក65នឹងវោក53ប្រយ័ត្នរឿងជំងឺឲ្យមែនទែនណាបាទបើមិនអញ្ចឹងទេលេខនឹងអាចជាមានបញ្ហាសុខភាពឬក៏ការបងខាតធំបាទ គួរប្រុងប្រយ័ត្នឲ្យមែនទែនបើវោក31បាទវោក61គ្រាន់តែថាយើងយឺតយ៉ាវការងារតែប៉ុណ្ណឹងហើយនឹងការប្រុងប្រយ័ត្នសុខភាពតិចតួចប៉ុន្តែបើវោកដល់9គេហៅមុននឹងជួបលៀបត្រូវមានគ្រោះបាទនឹងនិយាយឲ្យមកខ្សែហ្មងណាលោកគ្រូនិយាយឲ្យមកខ្សែហ្មងមិនបាច់ចាំបងប្អូនសួរច្រើនបាទមិនចាំបាច់បងប្អូនសួរខ្ញុំច្រើនលោកគ្រូនិយាយឲ្យមកខ្សែជូនតែម្ដងទៅ ជំរាបសួរលោកគ្រូបាទជំរាបសួរបាទខ្ញុំចាំមើលលោកគ្រូយូរហើយអរគុណច្រើនបងដែលបានតាមដានចាំដែលបានព្យាយាមនៅក្នុងការចាំតាមដាននៃការឡាយរបស់ខ្ញុំបាទជំរាបសួរលោកគ្រូបាទជំរាបសួរបងជំរាបសួរលោកគ្រូជំរាបសួរបងប្អូនចូលមកបន្តបន្ទាប់ណាបាទបាទជំរាបសួរកងគា បាទជូតរោគស៊ីមិនដែរលោកគ្រូបាទជូតក្នុងปี2022លោកគ្រូសុំនិយាយពីឆ្នាំជូតតែម្ដងបាទ
Xâm rạp chân nằm chút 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 mà phây bẩm bẩn lệch bờ khẳng. Chút mà phây bẩm bẩn lệch bờ ca nghe rộng xì miền phiếp chục chì. Càng dây xa đây tớ nẹ nà mũi cứ miền phiếp lọ bà sơ sốc bà sơ chân. Tại chút xam bẩm bốn nào khăn nông phiếp tập bẩm mẩn bong khá thưởng lùi cạn. Chút hà sập môi còn nào khăn nông phiếp tập bẩm mẩn chút chùm ngư. Chút học sập bay khăn nông chân nằm nì. Chút học sập bay khăn nông chân nằm nì bà giặt bà nhả hà. Rương chả ra cho hai nâng lùi cạn thông. Né. Ba. Số xa đây là khu ba o con chân. Dương trâu tận mơ hơi dương trâu chi diêm thơ phong. Lục rù khu nhóm miên bà nhả hà bà đây bà bôn. Khu nhóm nâu âm bà đây chong oi lục rù chùi. Nâu bà tê na có lục rù ách mơ bà nè ôn ở đây tê. Ba. Nâng ngay. Lục rù mà mê mà phay cốt. Cá chê nhờ rô xí mạch đài. Ở chuộp mà nụ. Sa lanh hơi. À nật dương ọt. Mà mê mà phay cốt con trong chê nhờ rô xí khá nạt tôi khá nạt thô mà chi và cam ca nghe. Né. Ba. Khoan là tha lê nê môn nâng chánh. Dương trâu ở bốc mà đai sổi tức ôi sân. Né. Chê nhờ rô xí cứ chuộp chê yây. Ba. Cho nâng ra ca luộc đôi ở mình đánh. Sẽ mẹp cho nâng ra ca khăn ông bì bọn mà phay bì đôi khăn nhóm chùm rịp chùn kháng đàm chân. Dương rộp chạp bì khai môi bì bay bôn pram rô hôn mà đó khai bà mùi. Chân lệch nâng cứ miên ca sơ mốc sơ mạng chân. Lệch nâng cứ miên ca bà tốc bà đạ khăn. Bà nâng ai ôn hướng kho áo hướng là bọc bà pra. Bà rương lùi cạ rương kè hào tha rương là bọc bà pra nên lục hủ ta lơ xong bà rịa. Nị dông đồ chỉ dương khó áo, có bốp, bà. Dương bịa có dương rơ mơ hồng xuôi đấy nà ốn. Mên chê ta bịa tê, bà. Bờ nệ kì chưa chóm mong, nế. Bờ nệ đai kì chưa chóm, bờ nệ đai kì nệ cổ rụp hồng xuôi chóm. Rư có nệ đai kì chưa cổ, nế. Cứ kì bạc căn hướng bố sầm bôl khăn ông ca tử chụp nệ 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 nụp nà, bà. Nhóm cho mà phay bằng bốn, ta quạt miên ở lùi miền sầy ọt. Bà. Sa mẹp cho mà phay bầm buồn. Rương miền sầy đôi chìa ọt tế ổn. Bà. Vôk hai nâng vôk rô xì dần mạch đài. Tờ mục. Vôk nâng vôk lê chọn chân nằm. Bần tay vôk nâng vôk đôi khu nhóm chùm rịp chùn kháng đờ môn chấn. Sa mẹp vôk đập bầm buồn. Chọn chân nằm mên bà đây bà bôn hồ xì ọt sao cả cọp mên bần tay chụp cửa hai bần chụp liền. Bạn ta bở vô. Vì sao chẳng kê cứ vô xam sập mũi. Hồn trăm trọp xâm bát khôn ai mẩn tịch. Ta bở vô sai sập bầy. Vô ha sập rám. Vô học sập bẩm phần. Bà giặt rương sọc cập hiệp ở mên tên. Ba. Xô xa đây là khu ba xô xa đây. Chùm rít xô là khu ở con thom thom. Bị bạ chặt chùm biện kế. Trần xong kế ở bán tê mà mê sai buồn trong dành chế bóng ở bờ sân chế bóng ở mơ bắt đây bà bốn bóng đặt hai chân năm bắt đây bà bốn trốn màu sưu dương bột ta lên hai chân năm mùi na để ai vô mùi na rùi nế sưu dương bột ta lên hai chân năm mùi na để ai vô mùi na rùi ba. Lúc rưu thọ mà phây buôn, bà đây thọ mà phây buôn. Rồi tháng ngày, nâng lùi cạ bà đây liệm liêm ọt lục hù. Liệm liêm tích tuôi, bần tay khỏi nà tha ọt bà nhà ha bà nâng. Né, ôi tầm miên xích ở đây sọc. Nó, bà, liệm liêm nâng xìm ép ca chai vi tê. Bà, con chùm ịp xua. Lúc rưu xa thô con sọc chùm ra ơn chục chê con nát. Bà, phơ vầy mùi con ban xâm rạch con chục chê chê nê hóa mê sạch trâu con. Bà, lục rú col sai sập mùi, giang mạch đai lục rú. Bà, col sai sập mùi xâm ép khăn ông ca nghe rôk xì. Col sai cột khăn ông bì bọn mà phầy bì nít lê cột mên bần tay lê nào khăn ông. Lạ chông cho mùi nâng chân nằm mà sánh hơi nâng khả. Bà, rương chùm nứ mên tên lục rú, bạp thà. Ất dụng bóng rừng chùm nửa mên tên lục rưu bạp thà ấy kế.
chấm nứa na nhom chấm miệp chu này bong bồn đằng bờ kia nè chưa sâu kia phơi tam cột mộc từng ao nấy khoản đặt nhom pram nè bàn tay khoản đặt tha bờ nè để quạt cất tha quạt chưa bầm bay bầm bay ca chưa chấm nứa mình men oi dương dột trọp tao từng sóng mình men oi dương can sầm bạch dương đầm bay tờ chôn đặt non chấm nứa nâng tê nè ca chưa chấm nứa đôi ca bị cha là nan nâng xâm panh trẻ nhiên bảo dưỡng nè nè bà xe mẹp ca chưa chấm nứa nè dương chưa tờ lớp hiệp bị cha là ná dương chưa tờ lớp hiệp nè nông khu các ba bảo dưỡng dương chưa tờ ca bị cha là thà tờ chấm nứa mùi ni anh cô chưa rư cả ọt nè tờ chấm nứa mùi ni bắt đó này phá là bảo dưỡng ọt nè ta chấm nưa mùi ni bắt đó này trọp sầm bát rư có hiệp chuột chay rư có sạch đầy sọc o dương đại ọt chẳng ban nhom chấm hiệp chun bằng ôn tăng bị đờ mò nè ban nhom chấm hiệp chun bằng ôn tăng bị đờ mò ta ca chưa chịu một lư lục rù mình bà ca chưa chịu một lư lục rù mình xong tay nè ca chưa chịu đôi hiệp bị cha là na nâng xong panh chạ nhiên bỏ dường ba ở rô ca mà phay bẩm bẩn lâu mà phay pram rô si dần mạch đài a à ca mà phay bẩm bẩn là ca xam cốt lâu mà phay bẩm mùi xâm rạp ca nghe rô si pa nhà hà mục là bò bà đây bà bôn miên phiếp tập bà mò hưởng lưu cạ tích nông bì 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 chanam nê bẩn tay khai bẩm bay lê nâng trâu miên liệp chồn chỉ miệt xua lục kru ba chỉ miệt xua ba lục kru là ca ha chiêng lục kru a ca ha sập buôn bây giờ hướng chư cắt nè bây giờ hướng chư cắt hay bà chật tràn mơ là khi nhóm phong bà đây chân nam cho mà phây bầm bay bà bốn thò mà phây buôn cho mà phây bầm bay thò mà phây buôn khăn ông pi bôn mà phây pi ní bờ sân chỉ trong bàn trọp chôl bờ sân chỉ trong bàn lùi cắt chôl sẽ mẹp lên nhẹ từng pi ba dương cố chi diêm tam muột tam sầm đầy nè tam muột tam sầm đầy lục kru chlâu ở sam sập bẩm bẩn tranh ngài ban ắt lục kru chlâu sam sập bẩm bảy tranh tới ngài ban rok si cạ co bri chầm rần ắt ấy tế ba rok si cạ co bri chầm rần bong pôn chôl mốc sô mẹ ta chui xe oi lục kru mà nè mùi nắc con á xôm chui xe oi lục rù mà nè mùi đập bay chì ca chè rầm lê nè tự đo nè để quạt trọng đấng tự đo nè để quạt chư chịa tự đo nè để quạt chô chất nè ca chư chịa tự lưu ạc bay chùm nướp xếp xên chẳng bong phô ôn chè rầm lê hay xôm xa nam mì đáy xa nam bè đô mà nè mùi đập bay chì ca lưu tực chất đo lục rù chùm điếp xô lục rù bát chùm điếp xô nhóm chân nam mà xa nhờ rô xí ở chong ca lùi kế bọc ọt mà sang nhà rốt si chong ca lùi đôi vô cả đá tự đốt nóng phường chân ôn nè đôi vô cả đá tự đốt nóng phường chân môn nâng ban lùi nâng mô vinh ôn trâu tè bị bạc khăn nào ôn nè bà lục kru col ha sập bì nâng prapôn mô mì sai sập răm giang mạch đa lục kru col ha sập bì hai nâng mô mì sai sập răm nị dây rương ca hồ si nâng mục là bó bà xem ép pi pon mà pay pi này ở tuần chấm ran kháng ấy vận tải bởi chỗ đó chín năm khỏi cứ chụp chạy bà lục ru xe cốt mạch đây lục ru xe cốt xem ép ca nghe rô si pa nhà hà mục là bò hướng lùi cả chi yếm ở tham một tịch phong xe cốt nè bà xe cốt chi yếm ở tham một tịch phong nè bà bộ đây xa chín năm này lên là con ông ca lại chồng chuẩn bị xua lục ru mà mê xe sập buồn mà mê sai sập buôn pi pon mà pay pi ní nào khăn ông khai bằng phân lệ ba gai nè lệ ba gro si chụp chay tầm một sần sâm lục kru mà mi sam sập pi miên say ăn lục kru mà mi sam sập bay chín năm bảy giặt phụ mạ tiền ôn nè mà nu mà mi sam sập bay chín năm bảy giặt phụ mạ tiền chlau nâng mà mi là o ăn lục kru chlau nâng mà mi chăm pa nở lời lệ chong bay bà đây bà bôn ạt sao cho sầm rong kênh bà màn tế ạt sao chuộc chây bà màn tế con chăng con chi diêm nạc khăn ông ca ẩm nọt ạt thamut nạc khăn ông chật ở bàn chân ba
Bọn ôn chôn mọc của mình khai chân nằm ở chỗ bác mọc sử dụng nhóm thơ ca tốt tì chùn. Chùn bố lục rưu sọc của phép là ổ ổ con chân bọn xâm bố liếp. Bọn xâm bố liếp khá nhóm của bông tật đó hướng côn bọn chùn. Bà chết chọc hơi. Lục rưu nằm kê chô riêng chập bồn. Lục rưu khá nhóm nằm kê chô riêng chập bồn. Kê tha oi lùi. Oi nhóm tớ. Kê oi ọt lục rưu chlam chlau mập hay bầm bầm. Chlau mập hay bầm môi kê oi ôn. Kê oi ná. Bà khá xam sắp bầm môi mạch đá lục rưu. Khá xam sắp bầm môi cốp chi diêm là khá nông cảm nọt ọt một bẩn tích. Tớp ca nghe rôk xì miên phiếp là ọ bà sờ kháng. Chùm hiếp xua lục rưu rôn xam pram nâng mà mi xam bay thơ ca kháng. Á cho là nạ trọp. Bàn chôp chay ọt lục rưu. Rông xam pram mà mi xam bay nát bờ sân để chong chục chay lưu ạ chon ạ trọp. Rô kru kì rìp chom xâm đạch bà kru khuôn ái hai cài chong phong. Bà sân à prê vên chìm hiệp xua. Bà chìm hiệp xua bong nạ kháng ô xử lý. Bà sọc xa bài ọ con chờn bong ra nạ kháng ô xử lý. Bà khá kì chìm biệt lùi mần mờ tơ kì xong ọt. Khá kì nông chân nằm đi tờ tiên lùi kì đôi chong xa trâu chăng. Né bà chìm hiệp xua thay thay. Bà bôn chân nam thoát, bà đây chân nam khá là mạch đá lục rù. Bà bôn chân nam thoát, bà đây chân nam khá là xe mẹp ca nghe rô xì thống. Rư cơ bà nhà hà ca nghe nó khá nông chỉ vật cu sở co rư cơ bà nhà hà ca nghe tôi thống. Khá nông bì bôn mà phê bì ní xe mẹp khá là hơi nâng thoát. Họ sao rồi luôn bà màn tế. Chân nam khói khá là nâng thoát của họ sao rồi luôn. Tôi là tập bì bôn mà phê bôn bàn lệ nâng xa mơ là ngu vinh. Bà lục rú chìm hiệp xua chút xam sắp bầm buôn bà đây chá lâu xam sắp bầm bầy tớ ách rô ca nghe bàn ọt lục rú nhóm thật liệt nghe nhóm thật liệt nghe dù hơi tớ rìa xây nhóm tiền bi dân mạch đá lục rú xe mẹp khân ông ca nghe rô xì nê ri khám miên xâm nàng. Rồi xa chú mô Facebook ôn nặng chân bằng chân. Né. Ôn cụ đô chú mô Facebook chanh ta ná. Bà. Bà. Dương nạ ở vây cả đôi dương công vô ở rõm dương một pil một prờ chân. Né. Chúng ta áp mô pi lập bọt để dương prờ prá. Chúng ta áp mô pi chú mô để dương đặc. Né. Bà. Cru mà mi xam xa pi miên srei ọt. Bà. Srun srei ruột. Mà mi xam xa pi xam xa bay. Bà giặt mệt phiệt tiên nôm khô chôn. Bàn dây ấy ở phiệp lông lông. Tí công chùm rôn nhá. Ta chùm rôn cứ tàu ấy. Bà. À chia sài nè ta xe ong lê. Bà xanh chia ai ta xe khmai. Rư có chát chô phê ta mong tàu. Bà. Xô xa đây lục rù. Bà ha xa pi. Bà bôn xay xa pram. Giang mạch đây. Chúng ta có 2 xa pi nâng xa xa pram. Mên đây ta chân nam col. Bà chân nam col hai nâng chân nam. Bà mô mì. Chẳng mên đây col nâng mô mì khá nông pi bôn mà phây pi nì. Cà nghe rôk xì mên phiếp tăng tay tập bà mò lần tích col nâng mô mì. Bố đời xa lê dương kì hào ta chăm bác nà lư lạc chông. Chúng mùi nâng chân nam khá. Chẳng cứ cà nghe hô xì mên phiếp tập bà mò lần tích bôn tích. Bà สมอกสมานปีตะบงติพีเยี่ยมอัดมดต่อสู่ลังนะบ่าพีเยี่ยมอัดมดต่อสู่ลังก้นเติบเมียนกาจกเจคลังอัดมดปีแซจึงเกือหือเปียสมใดแนวขนมชนามที่กอลน้องหมอมีบะซันจะเมียนหือไอ้ก้มใหญ่ฉลาดแต่ใหญ่ฉลาดคือเมียนเรื่องใหญ่ฉลาดคือเมียนเรื่องจังยังก้มใหญ่ฉลาดบ่าบ้าสุดสดายออกคนจราจรสกสบายบ้าโดยลูกครูตัวตีนจังบองโอนลูกหูเมลลูกหูสัตตะโบกสัตตะยังเรียบเรียงมองอ้อหายบ้านลูกหูมองคุยเมลอ้อยบานมันเมนได้ยังมันบานโบกมันบานเรียบเรียงบ้าเถื่อหยัดใจตีนะมันบานโบกมันบานเรียบเรียงคือยืงเฟื่อยัดใจเงี้ยอ่อนบ่า
Lục rù xưa đây, lục rù ba xưa đây. Ba, sọc xa bài ọ con chân con. Nhóm nào ảm rịch. Lục rù nhóm. Chẳng ơi lục rù chùi rừng đầy. Cha cho phê. Né. Cha cho phê nè nào krao bà tê khăn ông bà tê chẳng mơ. Ba, công ta ô nhóm hiên cha tao lục rù tê. Ba, bọn bà ôn công khla. Né. Bọn bà ôn công khla. Lục rù bài hơi nở ba nhằm hơi ở con chân bọn. Ba ở con. Nhóm dôl sở bần khơi con slap nông ở rôn đào miên nấy mạch vinh lục hủ con chân nam cho dụ bà mán bà cho bà cho buôn chân nam pram chân nam ní ôn rôm bọc biện đai ở quật phủ bà giặt quật miên pa nhà hà kè hào thá miên nẹ tiên quật tử hả ôn nát rôm bọc biện đai đùm bọc xe cả thà ấy chân tứ dương rô biện đai ở quật tao cầm ôi miên nẹ tiên quật tử bà bọn bọn chôn mò xong chui xe ở cái nhóm mà nẹ mũi chui xe hay like page follow page mùi phòng bà dương rô bán phở bọn khla bà chai khla bộ dương nào lứ vì xa nà khăn ông ca để kia chỉnh châm dương là hột màu bà chẳng dương nào lứ vì xa nà nào khăn ông ca để kia chỉnh châm dương là hột màu chẳng dương phơ bon khla dương chai khla bà tớp chỉ vật dương miên hiệp kê hào tha lõ rô lún bà sờ bà sốt đây lục hù sốt đây bong sọc sờ bài à con tràn bằng xe la mà dù tí nhá bọn phụ nó bà xe la mà dù tí tớ đồng bây chí ca chê rầm lê đó là củ có mê mà nẹ muối bà lúc hủ mong ngay ní có lai mà sao ban dù bà màn đai phần tay khoản là thá mọc lai ní đồng bây chí ca chê rầm lê tớ đó nẹ để quật tay chứ chịa một lơ ca lai bọc nhầm ná bị đờm mọc ôn xa mẹp khăn ông ca hướng khạp đây nó là khu nào tự tù phần tay nghị mạnh bật viện mà viện chẳng á và bật viện mà viện chẳng nào và to tiết mình toàn chọp tê nào và to tiết để ọt toàn chọp tê chẳng dưng nào và to tiết bàn và nè để chọn lộn đầy bàn chụp chê lươn mà ba hai bong chimip so lo kru chnam rong nung kol khnong 2022 ni cham pa na leu lech chong 3 na chong 3 padai propon ka ngie ro si mien phiep top pamol chran panha chran reung chran luy ka chol mo keu ot sau sal te ba chnam mammi nung cho aich riep ka khae na ban chompuah mammi nung cho xem mẹp khăn ông ca chong riêp ca khăn ông pi bon mà phay pi ni riêp bán khăn ông khai đập mùi lục rú nhóm chân nam chân lấu hà cột ta khai ná nhóm ở lụa tiết đạch nế chân lâu hà cột bóng chân lâu hà cột bóng chân lụa tiết nâng bóng đôi ảnh mê nào chết tế bóng nào nâng tiết nâng tế nhóm mơ tao đi bóng mê nào nịa nào tiết nâng tế và tiết để bóng lụa nâng bóng nào tiết nâng rồi còn mạch bóng chùi bị trẻ nhóm phong
lục kru mà sánh xam sập bay tiếng bà đấy nâng bà phân ni rìa xây dựng mạch đá lục kru mà sánh xam sập bay nhị hướng rìa xây mà sánh xam sập buôn tầng bà đấy tầng bà phân lên mà sánh nâng mà sánh lên cái hạt là lên tóc bà mòn còn hồ si cơ miên ca tăng tành tịch bà bóng ôn chân xa nhà tam đan mà niệm mũi bóng ôn nó chân xa nhà tam đan lục kru mà niệm mũi thế nó đâm bay chỉ ca lưu thực chất đó lục kru khao xam và mũi ra ca xam quất lục kru chân nam nếp bi niệm vào đây bà bôn khu nhóm bị bạ nà chân nam nếp chân nam khỏi con bà bạ bình nà bà chân nam nếp chân nam khỏi con bà bạ bình mà miên xa mặt tập hiệp cai chông rưu cơ chùm lòng chân nam trên con chút ha xa bi chân lụa đồ ta là o tê lục hù chút ha sập bay chân ở chút ha sập bì chút ha sập môi chân nằm chân lụa đô rột xí nào khăn nông bì bòn mà phê bì nê lụa đô bàn át ấy tế bà miên phía bà lùn bà xa tầm mục lục rù bà đây chân lâu ở xam sập bàm bún bàn chân tư bà tê chân bôn át lục hù bà chân lâu xam sập bàm bấy nhảy hướng bàn chân tư nhóm mơ chương lên a chanh tập bàn nó là trong năm đi bà bây giờ cho chúng mua ấy bà nhập cho chúng mở hỏi tập vụ chương lên dưỡng bậc nóng trong năm đi bà chỉ mịp xua hai mâm lục rú chó sai sập môi vô sai sập bầy rột si lộn đô dạng mạch đai lục hù bà cho sai sập môi vô sai sập bầy sẽ mẹp ca lụa đô rưu cả chi và cam tôi thâm miên phiếp tăng tay tập và mòl bị tập bồn tịch bà phía mi chai cho chỉ mịp xua lục hủ ba chỉ mịp xua bà bà vô con ở tờ chạm tức tớ ở ai ở phót cổ rùa tê lục hủ ở con bong miên kia tàm bà sân chỉ là o bong hồn bỏ đáy tốp skát rưu cổ cắt cắt cổ rùa sổ tức lưu liệt xây chình lục rù có hai nâng rôn có hai nâng rôn còn bông tầm miền ca sẽ mọc xa mai được nhóm dây môn chăng lấy chong bấy và đây bà bôn miền phiếp tập và mòl chả năng tích nế ọt sao chục chê tế con ọt sao tuân chục chê là ọ bà sao tê chăng lục rù tên chìm hiệp chú nội bọn bà ôn bàn đăng thá nào khăn ông ca lai thằng ngày nì lục rù mô chay rầm lệ nâng cư chay rầm lệ nào tư hong suy thằng bốn xa mẹp chả năng tiền đọc bì xua xa đây lục rù bà xua xa đây bọn lục kru mơ là ở nhóm phong vô khai nâng ở chút vô khai nâng chút bà đây bà bốn bóng khá trở nà hồ si thông bóng khá thông chân ai lươi thông ai miên ca đó chuẩn bị cho bạc kê tiết nà ai miên ca đó chuẩn bị cho bạc kê tiết bà nhóm ruột nâu khăn ông tiết nâng lục kru ở xe mẹp khăn ông ca bóng chân luôn nâu khăn ông tiết nâng hãy bóng chân luộc nà bà xe mẹp bóng ruột nâu tiết nâng hãy bóng chân luộc nà lụa chanh bần tay chanh nào khăn ông phiếp khát hai nừng chanh nào khăn ông phiếp khát hai nừng dư giáo bà lùi ở tuần chặt bỏng nát lùi ở tuần chặt mình đây tham mà cha này tên tiên năng to cứ oi lùi dương ở tuần chặt đi nát bà lục rưu chìm mê xua chìm mê xua bong sọc sở bài lục rưu thoa ở chân năm đi dân mạch đây lục rưu thoa vây bà mán bơ sở mẹp thoa mà phây buôn hiến sẽ tư ca nghe rô xin tích thoát xa bằng môi lệch bậc bình nế bà thoát xa bằng bầy theo cõi phliêng mi sẽ là xa mẹp thoát xa bằng bầy bà thoát học quân bà miên xa mặt tập hiệp nế thơ bị thí bà tiện xa mà bông cắt cổ lực rìa xây ở bàn chọp sọp cục lệch nế cư miên phiệp chụp chây đi chùm rờn tầm mục bà ơ con chân lục rù ơ con sọc xa bài nế ôn ôn nào cao nâng ôn chát chôm hết tao nệ bà tê cao gọi đó chát tao gom sạch bê về lìa bà sân dịch thao nhầm tam đan lục hù chè cho một bí tam đan cả tam đan cho hạt ấy tê bần tay khỏi nà tha chát chôm tao ôi nhầm khlai lục hù chè cho môi bì bong bạch khlai chè bong phủ môn hút đôi khnìa ná môn hút đôi khnìa tê bong ná ọt mên khó khnìa tê môn hút đôi khnìa ca prang prang rô xì đôi khnìa chí vật dương miền đôi khnê bằng phá ôn mân khó khnê tê dương thơ ở vầy mũi dương chầm nai lư ở vầy mũi dương thơ cô đau ở bàn chấp bạc luộc tớp chí vật dương bà rò xa khlắng chốt chê khlắng nát
miên sầm nàng thông khăn. Ba sẹp bị thi miền pi bằng sẹp tì mũi khạp tì pi dương ở phơ ở cặp thà miền giòn bằng đấy và khạp lươn pi mũi sáp đá tao bầm bùn ngày vận tải bầy dương phơ luộc pi sai sáp bầm bùn ngày tao học sáp bầm bùn ngày ba o con chờn bằng sọc sáp bài. Nhóm trong chụp lục rưu, nhóm nấu Canada. Canada trong chụp ở miền Facebook to khuôn bóng phố và nệ cao bất tế. Và lục rưu vô khai nâng rô ca là ổ ọt. Vô khai nâng rô ca bì chân ám đi ạt sao là ổ thế hay bây giờ công sao chư xâm đầy nệ đặt tây chương bà đây bà phôn khuôn ai bị bóng. Bây giờ miền ca bạch bạc khá nê ạt ạt xa bóng. Hay công ơi đó cái lươn dây chênh cho mùi pi còm chừa nè bây giờ bay bạc khné ắt à xa bằng bằng phổn ba bằng phổn xong sanam bị đai sanam bể đôn mà niệm mùi tiết mất nó ba xong sanam bị đai sanam bể đôn mà niệm mùi tiết đầm bay chỉ ca lược tự chặt đọc nhom ba xua sợi đây lục hù xua sợi đây bằng sọc sợi bài chui mờ bờ đây kha sam bẩm bờ bờ phổn tho sam buồn kha sam bẩm bờ tho sam bẩm mùi nè sẹm pi chân nam đi kha sam bẩm bờ tho sam bẩm mùi sẹm ai chi và cắm ca nghe được gặp anh nhà hàng xem xe nè bà con sau bỏ tôn thông con sau thơ thông bà giá miền ca khát bóng lần ở con nạc lục rù bà vô sai sập mùa ở vô xam sập mùi mùi rồi dễ nì ở mạch nhóm chư mình chọc chân lục rù hơi ụ xa sổ bánh khơi nhạc đực cụ đần đăng nhóm tiền xe mẹ vô con vô cái hào thạc vô trâu sò nè kia trâu so bỏ kê nè ba trâu so bỏ kê chẳng dương thảo ca prong bây giờ thì cái chư có ắt nghe chia đây con ba lục rù nhâm chút xam phẩm bốn rô si ấy có ắt xấu ở cọp xa chẳng lục rù tớ chút lụa đấy bán ở lò ắt lục rù xa mẹp chút xam phẩm bốn đôi lục rù như vậy tại đây chẳng hắn ba miền phía tăng tay tập và mở chi vật khổ xa ở sau chùm ra anh tì lục rút nhóm chạp đấm ở rốt xì khăn ông ở khai cả đá nì ta ai ở miền liệp ở tê lục rút cất ở chân nằm mà xanh xam dập bầy mà xanh xam dập bốn bơ rốt xì bàn nè bà vô ở trong vô trong bưng cọng hôn lụa đầy ôi mạch đai lục rút ở rư lụa khôn ai anh vinh sẹm khăn ông ca vô bờ sân chỉ trăng phân cầm hôn rư còn luộc luôn ánh nhờ mơ tơ sẹm khăn ông ca sẹm chân nam vô á bờ phân cầm hôn luộc rư còn luộc luôn ánh khăn ông pi pon và phai pi ní sẹm ca luộc cứ miền ca khà phục nhiều mà mơ nấu chăm tầm rồng đầy dưới người ca hào thà ở sao miền ở phiệp là ở sao ở sao miền phiệp chụp chì và in xí chăn đi nè sọc cả lành đã lấy tù sạp miên ca ấy bóng bà đã lấy tù sạp miên ca ấy lục rù nhóm ở chân nam rôn hà sạp rám nâng mà mì nhóm chân nam rôn xam sạp rám nâng mà mì xam sạp bay rôn xam sạp rám mà mì xam sạp bay khăn ông pi bòn mà phây pi ní cố chi dìm khăn ông cam nọt ọt thông một tịch phong bọn ôn chui chơi xa nhà tam đan mà nẹ môi sẹm con được nhom sẹm con ở Richie được lục hủ như vậy chẳng á liệp bàn nè sần sâm con công tôn bẩm bò bị buộc tung thom na con tung thom na con ba nâng ai sọc chấm ran sa thu con sọc chấm ran sẹm nè để quạt bình chất sẹm quạt sán chồ chất ca lại bọc nhom nè sẹm quạt sán chồ chất ca lại bọc nhom lục rù mơ là oi nhom mùi phong đã khai cho nam chôn mơ
lục rù khal hơi nâng thọc khai nâng bị bạ mê lục rù miên rương rồ hồn khal nâng thọc mà chăm dễ khai nâng ấy khăn ông chân nằm nâng cứ chương lê cứ miên tẹp hiếp tọc bà mòl phía chân chương sẽ kể đầy sọc con á rồi thay ngay con miên phía tọc bà mòl kê hào ta chân chương sẽ kể đầy sọc lục rù mà mi xam sập bay khăn ông chân nằm ní dưỡng mạch đá lục rù mà mi xam sập bay khăn ông bì bòn mà phây bì ní rương à chi và cam chỉ vật ca nghe rô xì miên phiếp cái hà ta tập phẩm mò lần tích mà mi xam sập bấy dương công sao chư kế và công sao chư sầm đầy kế tràn chiến khluôn anh bỏ giặt miên ca bong khát khăn hà ta tập สุดสดายบ้าออกคนเชิญสุดสดายก่อนสกสบายอันนั้นอัศรัยเลยเนี่ยชื่อเต้เนี่ยคลาสก็ต่อชื่อก็ชื่อก็รบก็รบเนี่ยคลาสมันชื่อก็ตามแต่เนอร์นะบอกก็เต้ควบผูกขยมมาได้แจ็ปคอมเนี่ยนั่นจังบันลูกหูจะมีจูหน่อยดังท่ากาชื่อเจี๋ยเลือกครูบ้าชื่อโดยกาปิจารณาหนึ่งปัญญาเนียนบ่อยยืนนะบ่าสุดสดายลูกหูบ่าสุดสดายมาสั่งมาเผยปีมาได้ลูกหูมาสั่งมาเผยปีการกลัวเลิกเรียนใส่ใจประหยัดเมียนกากลัวถนัดหึงจะราจอลูกครูขย่อมสุดสดายลูกครูประได้ชนามจูดประปนชนามเฉลยยางมาได้ลูกหูจูดหนึ่งเฉลยนะคนตั้งใต้เหม็นเต้นมองบ่าจูดหนึ่งเฉลยนั่นคือตั้งใต้เหม็นเต้นมองบ่าลูกครูสอกสบายเชียเต้ยอมชนามระกามาปอนบุญรอยกาวใบเรียใส่หมัดได้อากามาปอนบุญรอยกาวใบเรื่องเรียใส่ขนมปีปอนภัยปีตะสอยตึกจำไงจานนะคนนะไงอากาโสจำไงเกียคนโสจำไงเกียคือเลยโกนบักเลยโกนจำร้านโรซีเมียนเพียบละอภาษาขลังอากนจานมองโอนสักคนเนี่ยแต่งความตรูการไล่บอกพยมบ่าอ๋อหึงครูซาก็ลูกครูตัวตัวเฟอร์ได้นะลูกครูตัวตัวเฟอร์ครูซาดำบ่าลูกครูตัวตัวเฟอร์ครูซาดำปัตย์ยังเฟอร์ยังขวัญตะเตียนยังอัดบานเตาสำหรับเนี่ยนามุ้ยเตาบ่มเปียนเลยเนี่ยนามุ้ยขวัญท่าไว้เดนเนตเฟอร์เนตนึงตะตูได้คลุนไอตะปนึงสุดสุดได้ลูกหูย้อมมัดอดเมียนเนี่ยสลันจังดักให้ชนามโจมลูกหูมืออ้อยข้าวหนึ่งข้าวข้าวหนึ่งข้าวขนมชนามนี่เมียนเพียบตั้งแต่ตับประมาณจันปัญหาประตบประดาชีวิตขนมกรมกรูซาคือจำนายแกแต่จำนายขอกตุ้งจำนายขอกขนาดเมียนปัญหาการปตบปตะนั่งอดเศร้าจุกใจติบ้าสุสไดลูกหูบามะดานีมะดาริกาบาสุสไดมะดาริกาบาคาลไฮหนึ่งจูดคาลไฮหนึ่งจูดลูกหูสมชลายต่อจำปะน่ะเลือดสมบัติไรลวดเตี๋ยจังสมบัติไรลวดเตี๋ยนั่งเมียนเพียบแก่ฮาธาตั้งแต่ตับประมาณกาจะแนนชนิดนี้เนี่ยบาปได้ประปวนอุตสาเมียนกาชโลปกายเนี่ยขยมข้าวซามปมเปิลเรียไซมัดได้ลูกูข้าวซามปมเปิลขนมปีปอนบ่ภัยปีนี้เมียนกาอัดทั้งหมดติดบาสมัยเนี่ยได้กอดตื้อทอมแต่งบูนขนมทั้งไงนี่เนี่ยได้จังเรียนหงสุยบาเนี่ยได้กอดจังเรียนหงสุยเนี่ยได้กอดจังเรียนอมปีกาเรียบจำเตียนะบ่าบองปอนอายเรียนบานนะบองปอนอายเรียนบานนะบ่าเรียนจำนายบ้านยังเฟอร์บานลูกครูบ้านก่อนบ้านสันซ้ำสันซ้ำก่อนนะริจนีก่อนบ่าลูกครูขยมจังเมื่อหลังปีชีวิตประได้ประปนชาโจเพยนะกอมโยหึงประได้ประปนมาให้เกย์ขนมไล่ชื่อลูกครูก่อนบ่า
miên chấm ngó hướng bà đây bà bôn ánh chát chô phê nông ca lại nè mơ hướng hồ xì nè con bà lúc rú ở xô xa đây mà xanh ở bà đây rông xàm chiêng bà mà xanh hay nâng rông prong bà giá thướng lùi cạn tích phong mà xanh nâng rông prong bà giá thướng lùi cạn tích phong con tớ phiếp lo bà xa sốc chùm rơn lúc rú chăm chút xàm sắp bầm buôn mạch đây lúc rú ở rông xem ép chút xàm sắp bầm buôn nè nông bì bọn mà phải bì nì bà sân chì lọ cô bì chì yếm khá nông cảm nọt ọt thầm mốt hướng lùi cãi bàn chì đòn tơ bà lọ bà sơ khá lăng xa mẹp nẹ miên bà nhà hà chà chô phê lúc cú mơ chún bà nẹ miên bà nhà hà nẹ chọn đơn hướng ca nghe hồ xì tôi thâm bà chà chô phê lúc cú mơ chún bà lúc rú khá nhâm chà nam khá sai sắp bầm buồn khá sai sắp bầm bốn phụ chí yếm khá nông ca cắt cửa sổi tức lực liệt xây chân ba nhóm chân nam vô ở xam sai sắp mùi ổ xa chư nhìn chân cúa phơ bạp nà đai lục rù bớ thấy lục rù a chui bàn ọt chạt cho phê tơ còn vô xam sắp mùi châm lục rù bình trịa bật thêm ỏi ba mà xanh xam buôn mạch đai lục rù mà xanh xam buôn bà bạ chật trơn nế hướng tròn bà xa mẹp chân nam chân lâu bà chân nam chân lâu ngày prám khai đọc nế khai đọc trong bà nào lứ cẩn đồl khai cẩn đồl của nế bà khai cẩn đồl khai đọc bà ngày prám à chia sẻ còn đã mốc hai khai đắp nâng ngày ở sẻ mẹp khăn ông ca bọc cột nâng cứ ngày prám khai đắp ngày prám khai đắp nâng mình này thà cột sẻ mẹp chân năm chân lâu ngày prám khai đắp ní cứ chăm pa nào lơ ca hồ xí dương crom dương ca hồ xí tôi thầm chăm pa nào khăn ông ca nghĩa bị ba bẩn tịnh nè bị ba bẩn tịnh xem đẹp cho năm chờ lâu ba chia sẻ mạnh mơ ta khởi từ ngày pram khai đọc thì chẳng tới ở ở bàn tuần mơ cho năm bẩn chia ba xem đẹp cho năm chờ lâu miền ca bị ba bị đầm bông bẩn tịnh ba bẩn tay to su phật cho năm cha nâng tới cứ miền phiệp chụp chạy ba chỉ miền su lục hồn manu sai mà mê sam sập mùi đào cú cho năm na hơi ở đây sai dừng mạch này mà mê xam sắp môi xa mẹp hướng ca đo cú bà khăn ông bì bọn mà phê bì nhịt đo bà xa mẹp mà mê xam sắp bì bì bọn mà phê bì trong chân ăn hít đăng tình năng hướng cú ấy bà ờ à, con chân ăn con sọc sắp bài nế bọn bọn xong ở chui xe là khu mà nệm mối tít nó bà xong chui like pay follow pay là khu mà nệm mối phong đầm bay chỉ ca lương thực chất nó bà xe mà nệm mối đầm bay chỉ ca lương thực chất đó là khu khám mình bà lúc rú chui nhóm phong nhóm miên hướng bà đây bà bôn cha cho phê cho con chăm là khu chôl mờ nè nẹ cao bà tê cả đói bà nẹ cao bà tê vì sao chẳng kê nẹ đẻ quật ở ủ xa chen cho sổ khám mái cử xa miên hướng nè chung cá và quân ở đâu tới và đây tàu miền sấy thì tàu sấy nó có chọn cái điện vô bỏ quạt tàu chẳng tàu cứ sạch cái đây sọc nó không nông chung con của xa nó cứ ọt miền nè ọt sau miền tề ọt sau chụp chế tề nè ba lục rú ở nị dây trâu mà lại ba nó ngay ọ con trờn ba lục rú ở tho xam sập vào môi mà xanh xam sập buồn tho xam sập bà muối mà xanh xam sập buồn khá nông bì bòn mà phây bì ní xa mẹp tho xam sập bà muối mà xanh xam sập buồn chì yếm khá nông cam nà đọt thông một phòng bà bốn xong xa nam mẹ đai xa nam bẻ đông mà nẹ mùi tiết mất nó bà xong xa nam mẹ đai xa nam bẻ đông mà nẹ mùi tiết bà lục rú ở khai bầm phân nắng mạch ọt lùi mà lè bà mà xanh xa mẹp khai bầm phân nắng cứ tư tia tăng tay mình tích còn bà mà mi chân năm ní ở dạng mạch đá lục hù mà mi khăn ông bì bọn mà phê bì ní xa mẹp hồ xí
cứ miền phía bà rô lùn bà sơ tà mộc bà chì dìm ọt thơ một tích phong ở lúc của ọt chè hình dây còn ọt chè hình dây bị phía để quạt xua để quạt tháo lúc của mình dây chè chè tại đó kia lúc của ăn dây thế bố kia ọt bàn bằng phía dương còn dương dây tay nẹ na để kia bằng phía dương dương nị dây tay nẹ na để quạt một xua rồi dương còn á bơ mình nụ bà kia mình bàn xua rồi dương kia mình bàn một rồi dương dương công dây hướng kề nè tôi đã bộ cô lên chất sát mùi lục hủ khăn nè bà lục hủ miền bà nhà ấy lục hủ bà bà xa mẹp chú đập răm chân nằm ôn chú đập răm chân nằm xa mẹp bà nhà hà chỉ vật nè miền phiếp tăng tay nhìn tích con nè miền phiếp tăng tay bẩn tích con nè bà chú đập răm chân nằm thơ ca ấy trâu ọt một mặt chặt ở bàn mẹn tên bà bạn ổn xong chú ý ở like page, follow page, share ở lục hủ mình hiểu mùi phong đó. Và xong xin nam mình đai xin nam bài đô mình hiểu mùi mò bạn ổn nằm bày chạy ca lực thực chất. Hay mùi tiết bạn ổn lục hủ xong ẩn tích nhá. Xong chất bạn ổn chú ý ở đạ xa nhà ở tạm đá nó kìa xí phơ. Được có follow page lục hủ mình hiểu mùi phong. Nằm bày ở bàn lần chứng nâng tích tiết. Và lục hủ mà xanh xam sập bay ở mạch đa lục hủ. Mà xanh xam sắp bay cú chi dìm khá nông ca ọt thăm một tích. Bà lê khai bằng bà lê lớn. Bà bằng tay môn nâng lớn nâng miễn phiếp. Tóc bằng mòl hướng lùi cạn tích nế. Bà hướng lùi cạn ca chú lô bà cây khá nê bì tà bông màu. Bà bằng tay dương chô biệt cả đá khai hơi lên ấy ấy ôn. Chô biệt cả đá khai hơi lên ấy ấy bà. Ta bọn phá ôn lục hủ xâm xâm chỉ mịp chun bọn phá ôn tích tiết ná lục hủ xâm chỉ mịp chun bọn phá ôn tích tiết nịa để tên chô chật ca xa lành để ca lại bọn lục hủ khám mến bà xâm chỉ mịp chun tích tiết tha ở xâm chui like page follow page hay nâng đạ xì phơ mà nịa mùi phong bà lục hủ ọ con chờn lục hủ đời xa lục hủ đào về liệt thấu riêng trăm về thi ấy kê tó lục hủ xâm phá bằng năng sân nó bà mình chẳng ngọt lấy bọn ổn ai nâng chạp cho phê bật thèm chạp bập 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 lục hủ chi diêm nâng mơ chùn bọn ổn chạp bập bập lục hủ nâng chi diêm mơ chùn bọn ổn xa mẹp chục cho ta đến xây và lục rù ở khu nhóm chân nam chá lâu hà quật rôn sai bẩm bẩm chá lâu hà quật rôn sai bẩm bẩm lên miên thiệp tăng tay tập bẩm mò bẩn tích nế vì đẩm bồn vì xa những cái chân nam môn khôn bọn khá chờn hãy bóng ôn bây giờ nha, thay đại xa xa vạn tập hiệp khuôn ai ở bàn chờn cho mùi nâng COVID. Hãy lâu phụ tụ thì đại bóng ôn nào mà xa mà bật phụ tụ này tiết cứ dương xa mẹ chạy. Né, bà, nào mà xa mà bật phụ tụ này tiết cứ dương xa mẹ chạy. Bà, con đồ cụ để bàn tiền. Ôi, mà mê cả ngày bột trắng, rồi tức tớ ngày nào là ồ. Mà mê số trăm ngày ở tất cả bán ngày bỏ hoa cả bàn. Bà, con chờn bóng bốn lục hủ xong chun po chun chê bàn ở sạch đầy sọc sạch đầy châm hờn rô tự tiên miền bàn cổ rộp cổ rộp cổ rộp xa khi nhóm bà cạn nạ khi nhóm lục hủ khám mênh xong cổ rộp lìa